Lungawi um tuk, tuizan ah caan ṭha sunglawi zet. Pathian lamhruainak in caan hmuah hmailam ah kan reh lo zo hi. Tu ah kan Lai nunphung sim thei dingin caan ṭha in pekmi run hmannak kan nei ding i, kei kha hiti khua cia kan hruaimi pawl phun kha a si lo tikah, tui an dan an rian pawl tete cun kan ni thlasiar dan ti pawl le ni tuisun, thaisun, yamsun ti te kan von salmi ti te tete pawl kha kan naunawn pawl in an thei lo ding tikah, a bek tete kha hminsinmi, hlawtmi thil a si tikah a siar i siar ding kan ka ret i, curuangah kan siarnak kan nei ding. A hmaisa bik ah ni thla kan rak siar dan kha hitin si. Meisen, January tinak si. Pau, February tinak si. Satua, March. Fangno, April. Thoila, May. Tualvo, June. Tan, July. Furkut, August. Vansar, September. Vanger, October. Tharcam, November. Ninkut, December ti kan rak ko. Cule, Mirang in today, tomorrow ti an salmi kha kannih in, annih kha Pathian tiang an nei ti kha kan thei lo. Asinain kannih Lai, kan Lai kawhdan ahcun tam zet kan rak nei, ni sarih tiang kawhdan kan rak nei. Cumi cu ka run siar ding. Thaisun, ai, tuisun, thaisun, tiksun, thiamsun, rumsun, kamsun, awksun, tiin kawhdan phun sarih tiang kawhdan kan rak nei. Cule thihdan kha phun dangdang in a um i, hrekkhat cu sarthih ti vekin a ti. Sarthih timi cu thah awknak ihsin thihnak lole thing par ihsin tlathak, tidai ih tlathak ti vek pawl maw? Kha vek pawl tete kha simfiangnak ziangtin an rak ko timi kha. Hmaisa bik ah a nauta lam ihsin thlakim lo ih thi kha laicar thi tiin an rak ko. No lai, mino asile niampiak. Cuihsin nau nei ih thi asile sumphur thi tiin an rak ko. Thihsia, thihsia timi cu sarthih ih thi pawl kha thihsia tiin an rak ko ih, cumi cu mipui ka rel vek. Damlonak ruangah ti vek kha si lo ih, thah awknak lole hliamnak ti vek kha vek tete si thi si. Cule thihdan keel timi cu thihfang tiin an rak ko. Thihfang cu rannung ah kan ruat asile cu rannung vek ih kan von sal ding asile cu rannung ah cun pul ti kan kawhmi deuh khi si. Cule tu kha ser le sa lam ih an ruah deuh mi dan te, ti vek pawl tete kha run siarnak run nei ding. Fanu upa sawn pasal neih hlanah a nauta sawn in pasal neih dan a si lo. Fapa upa sawn nupi ṭhi hmaisa loin nauta sawn nupi ṭhi dan a si lo, tiah a rak ti. Pahnihnak ah, nupi pasal an neih tikah an fate upa bik cu nunau ih nu le pa, nu pu ih minsak dan a si. A cuih an nau suak minsak dilnak ah arpi thah cia pakhat, arti hmin cia pum 40, buhhnan hlawm 30 le buhhau in min an rak dil aw. pathumnak, an fanu pasal a neih tikah ziangvek an si khale man ngen dan a si. Palinak ah faphir an neih le an neih le mipa faphir, maw, faphir ah nunau le mipa neih kop kha an rak duh lem lo a si. Cule pu timi kan kawh dan maw? Pu ti dan kan kawhmi a sangsang te. Pu hringtu nu le pa ih pa, pu khatnak ti kan ko. Pu sin kan timi hi pu ih pa, pu hnihnak ti kan ko. Pu suan, suan khatnak kan ti a si le, pu ih pa, pu ih pa ih pa, pu thumnak ti kan ko. Pu suan, suan hnih ti a si le cu pu linak tinak a si. Cule pu suan, suan thum kan ti a si le pu nganak, khati a feh vivo, a feh kai vivo ih pu nganak, pu ruknak, pu sarihnak ti khati a feh vivo mi si. Cule pupa pawl ih thurosiah timi pupa ramri bunmi ṭhi hlah, lo tawk tolh hlah, a thiang lo ti an ruahmi pawl maw pupa thurosiah. Pai hmuansak le hmuanthlang ah fapa in neihter a ṭha lo. Lampi laifang ah na zun thawh hlah, ti si. Nan inn luangpi ṭhum hlah. Nan hmuanthlang ah ṭhawn hlah. Fala parah tluang hrawng hlah. Mi sualpi mi nupi um hlah. Na nu le na pa ven hlah. Khak awk a ṭha lo. Ṭongsia thawn mi inn le lo ah saruh phum in, saruh va phum hlah. Camaw tahratin tisia va in hlah. Robawh a ṭha lo. Inn linglet a ṭha lo. Linglet timi cu hmailam kha dunglam ih can tahratin dunglam tu kha hmailam ih can ti vek a si maw? Ruahpi sur lai ah lo ram hawl hlah. Bual ni ah ti hawl hlah. A ṭha tuk. Thupi tuk pali maw? Angki rang thawn sakhan bawh hlah. Pawpi hliammi zawt hlah. Siacang mikhik hmang va ter hlah. Siatsuah na si ve ding tinak khi si. Phuaingal pu khuk hmaisa loin sim hlah. Zinghnam kor pur hlah. A sungah ṭihnung um thei, rul ti le siatsuah thei um thei tinak si. Fur ah hnahsawl hlon hlah, ṭhal ah tidai hlon hlah, duham tuk hlah, an ṭon hlah, na fate zal in pai hlah, mi aa bek cawk hlah, mi hmai ih sa la in ei hlah, mi lakah puarthau hlah, mi lo sung ih theihai lawhsak hlah, na inn hnen hnong hlah, tidai tua le tizin sial ek hlah. Nangmah hnakih kum upa ṭihzah aw. Mi hlanah sasem la in ei hlah. Rilrawn ah hrik cih hman a man hlah. Dunglam hmailam sawl kai loin va ṭong hlah. Thusullam nei zet va ṭong hing hing hlah tinak a si. Sambak dawi hlah, pawl thlen hlah. Cule roco dan kan von zoh hrih ding. Hlawnchil timi leilung le pupa ro pawl. Leilung le loram cu mipa upa bik ih co dan a si. An pu an pa ih romi thir, dar, meithal, feipi, kawlnam, kawlnam ti cu khing thangnam, khing ṭial ti pawl maw? Cule ṭhi pawl, cumi pawl cu upa bik in an co. Inn cu nukhat fa an si ahcun nauta bik ih co dan a si. Asinain nu dang dang an si le an nu ih thuthu in an feh an ti. Nuhnu thawn sakmi inn cu nuhnu fa in a co ṭheu. An tupa ih lukhawng eitu khal fapa upa bik a si. A dang hlawnthil pawl hmuahhmuah cu tangka, beel, tirawl ti vek pawl tla, cu a thitu pa ih pa in ro sem dan vekin an co ding. Cule an fanu man co dan. A pa asilole a ṭapa upa bik in manpi co dan. Pahnihnak, a paseu asilole paseu ih fa in manthler timi a co ding. An hrin dang anmai phun ih upa bik ṭhi upa a co ding. An miphun ih nauta deuh pawl in ṭhi lai an co ding. An suahpi nauta bik in ṭhi nauta bik a co ding. A nu in sultawt man timi a co. Cule a nu ih unau nu pawl in pawkpuan man tiin an co. Anmah pa in sebeng, Ezekiel beng timi an seu hnih an co. Molawi zan ih a thlahtu in thlah ar, upa sawn in arpi a co. Thlahtu nauta deuh in arbawh an co. Pahranak, a nu lungkim lo pang sehla tiah thurpuan timi puan pakhat le puan tehni pakhat an coter. Nunau lam in a pasal mipa lam ih a pekmi kha a pasal nu hnenah ni tinak ah hniman phung nawn pakhat bawi hni an pe ve ṭheu. Cule pupa thufim tawi. Khuaitizu hnak ih thlum sawn cu na nu le na pa ih ṭongkam ṭha khi a si. Capohnak men ah na nu le na pa ih hmin hmang hlah. Pathian le khuanu ih timi hi thihnak le nunnak thu lawng ih sal ding a si. A liamcia nun in hmailam nun a kil. Fimnak, thiamnak le cahnak kan duh lo ti a um lo ih buainak, natnak le buainak sawn kha kan duh lo timi lawng kan rak nei. Cun tu ṭongṭhimnak kan van zoh pei. A fim ui hi pilper kan ti tikah mi hrekkhat cu an i zut ci men thei. Asinain a sullam kha i can ṭha tuk a nei. Mi ruah pan lo tiang ruat suak theitu tinak a si. A lut lam vaipuan in tuam, a suak lam fungfe in thawi. Mah pantu ṭha tein rak zoh uh. Mah tlansantu cu duh in ham hlah uh, tinak a si. Pathumnak, a hmui in zoh hlah, a ang in ngai aw. Itu te kha in rak rel sak zo. Cucu a hmuihmel zoh loin mizia le thinlung felfai a nei maw ti zoh sawn ding khi si. Cun a nu neh lo hlei tawn vuak. Mai tawkmi neh lo ruangih midang hnenih thih he hau ka suak khi si. A ṭong sairuh bei piak. Mah hmuah ziang si hngai lo, ṭong hmuah hmual nei zet em em hi khi si. Ar ih hmafing khat theih bang, mai sal bang sal leuhleuh, hmafing pakhat theihmi sak nolh reuh leuhleuh kha si. Ar khal nau zawng ah an cuk aw. Minung khal kan thinlung in kan von ruah tikah kan ṭum suk ding maw, kan ṭhangso ding, ziangtin kan zoh aw timi ah a lang. Bial an cah le cah. Theih patawp ih ṭan khawh khi si. Ṭan ṭuiṭo. Bual khua tlawn le far lak ce. Himi tuihlan ahcun a hlun sawnmi an rak hmanmi cu bual khua thah le far lak ce an rak ti ṭheh ih, thil mawi lo zet cu si. Curuangah himi hi a mawi deuh hmang ke tiah an rak ruahmi si. Bual khua tlawn le far lak ce tiah an rak timi si. Cumi cu a ti cang, ṭum khat thil ti ih a dang va ceng phah, thil ṭha va tuah ceng khi si. Butlak so ṭan cu mah sun duh lo ih ṭan khawh, ti em em ih ṭan khi si. Cangai hman a phur ah a hal. Mai inn sungah zo kan ṭih lo. Dunglam zubui. Dunglam caan tawite relnak a si ih hmailam ruah sawn a ṭha deuh ti thu langternak a si. Huat ka duh ah fir ka puh. Milian, sorry. Huat ruang ih thuphan tiang mi va puh khi si. Khi cu hmai ṭha zuan ti cu milian le mi ṭha va tlon khi si. Ka sen ah muthla ka ṭih, ka upat ah ka pu ka ṭih. Cumi cu thinlung ziangtluk in a thleng aw tinak langternak ah a si. At lai ahcun, at lai ah ṭih lo dingmi ka ṭih, ka upat ah ka pu camsiat ding khi ka ṭih. Ka pa thi law kei lian lang, taksa karlang sa zen lang. Hi minung tampi in kan thinlung put a rak si thei ih a ṭha lo zetmi si, kan thleng ṭulmi si. Curuangah hitin ziang si a ti can ti le, pairo co duh ruang ih pa thi lo ni sehla ti saduhthah khi si. Khual thuthang le ar hmacuk a na thei zet. Himi cu a umdan kha khuataw lam in dam lo. Tiin thuthang a rami khualai thlen cun ai a sian ti si lo sawn. Khualu a va thlen cun ai a thiam ti si lo. Khami ka khan a cangmi kha si. A sinak hnak ih va rel uar khi si. Cun kei fapa neih le i tlun. Thil ṭha pakhat te neih sun ah sunralnak tong khi si. Laiking puanpi tah tum bang. Tumtahnak nei leng leng si tuah suak ti um lo. A rel lawk ni lam ih mi hnen ih va rel rero ṭheu ko khi si. Ma pasia le lo bua. Zianghman ih santlai lo, sawrbawk ding um lo. Ma pa ṭha le liangdam ṭha. Ma pa ṭha in bu lei sa a sawm. Mi bawmtu ṭha an si ṭheu. Mi aa at man puan cawk lo. Mi aa cu a ṭong tam ih cawk puan a lo ṭheu. Mifim, fim man ei cawk lo. Mifim cu an ṭong men, an ṭong men dah an hmu thei. Nauhak tual leng in lang, sete tual kual in lang. A thawknak in an sinak in theih cia khi si. Ngalcar khawn le zunrim ngai. Upa deuh cu nan fiang nasa ding. A per hmuh ding um lo ih na ti kan tuah ṭheumi khi si. Nun ah sing lawng, thi ah kung tlung ti cu dam lai ah mi nei zuan, thi hnu ah unau sung le khat kan hai ṭheumi khi si. Nunau favon thalfung pai an rak ti. Nunau favon cu tuat an ṭul, thih sia in thih a olte ruangah a si. A thupi tuk. Nunau thu le siapipi hman ngaingai an tlak deuh lo tinak khi si. Nu le pa ih thusim lung lo, savun sum deng tonnak, tiah an rak timi cu ziang a ti can ti le, nu le pa ih thusim ngai lo cu vansiat lo le harsatnak an tong thei ringmi, a tong thei ringmi a si. Ral kip hnu sel kip tlo, a liam hnu mi thu hnu ih duhtawk ih va ṭong lo, vo pu khi si. Sakhi ngal ah, ei, sakhi, sorry, sakhi thingpar kaiter, a si thei lomi thu ngaihtuah ih thu pol rero khi si. Umze nei lo tuk ih thu pol thu ruat caan pek rero. Sakhi ngal ah ziang kop dah mah le mah porhawknak ṭongkam tawl khi si. Ṭhahnem ngai ih pangsin tong, ṭhahnem ngai tuk lam ih ngah mal riangri, sunral riangri, zawng lak ih ngau ka, mah tuah lo hmansehla mi ṭha lo pawl kiang ih va um ih siatnak va tuar ve khi si. Tuizan ih ka sim thei tawk cu hi hmuah sisehla, ka lungawi.